puila phuru bahai khe ma hap? Tripura Idol je bataina thang phuru. Iko puila phuru to number serial wise khaiwi borok habrio. Hwnkhe habrikha hwnkhe swngo ta. Nwng nini mung tamo, nini para boro, tai amtwi amtwi nwng tini tamo gan rwchapnai. Nini number khe bwswk? Ani number hwnkhe 53. Hwnkhe ano swng. Tamni o 53 phaichi di, nini number phaikha hai khe da ring? Amtwi khaiya. Mane iko 52, mane borok audition ri paikha hwnkhe ang thango ta serial mote khaiwi. Ringna nangya? Ringna nangya. O, phaisi de, ha phaisi de, abo hai rok hinwi ring hoya? Amtwi khe wngya. Mane 52 phaikha hwnkhe 53 ma thangkha ta. Direct aro thangwi da, thong thong bachai rwi nai khe achugwi rok tongwi gira? Achugwi ya, mane hwnkhe thangkha hwnkhe ang to khulumkha sir hinwi sajak. Yakung kwlai da khulum? Bai khe khulum? Mane khulumkha sir songno, ani mung wngkha Priya Debbarma hinwi sakha ta ang. Borok swngya nini bumung tamo, oro bacha di rok saya nono? Angno first sakha hwnkhe borok tangwi swngna bo ano, hwnkhe sakha ta ang amtwi amtwi hwnkhe nwng nini para boro hinwi swngo, hwnkhe ang sakha Dumachhara o hinwi, hwnkhe o. Nini khe Priya tamo wngkha mo? Debbarma se. Debbarma. Sabo bai phai nwng o jaga o? Ang ani dol rok bai phaio. Sabo koi jona tubui phai dol? Chwng iko dui jon tongo chini dol. Gari reserve khe de phai tam bai? Train bai phaio. Train bai? Tabuk kiphilwi thang phinai train bai no? Kiphilwi thang phinai train bai no. Aswk hachal mani? Hwnkhe koita ma rwchap kha jaga o? Ang to puila rwchap kha kaisa, ani je swrwngjak ta, je rwchapna hinwi thangmani. Hwnkhe next o hwnkhe borok sao je enjoy song rwchap di hinwi, jate chwng, jate mwsanai song ta mwsanani song. Hwnkhe rwchap kha. Tulung tulung rwchap phaikha ang to. Without preparation se phaio ang. Hwnkhe haino rwchap kha. Hwnkhe ar pore hwnkhe twngsa lama rwchap khwnarikha. Tei kaisa hwnkhe nini favorite wngko singer sabo hinwi swngo. Hwnkhe ang sakha ta Parmita Reang hinwi. Hwnkhe bini kaisa gan rwchap khwnaridi hinwi sao. Hwnkhe rwchap khwnarikha abo to. Hwnkhe tinta rwchapmani pore o nini choice koita, bong choice koita? Choice to siya borok ano sao ta. O tinta nini sakha mang de rwchap di hinwi sa na tamo borok gan select rok khai de rw? Borok sao ta wngko rwchap di hinwi. Jesa phano like tulung tulung rwchap di hinwi sao hwnkhe ang rwchap khwnarikha ta tulung tulung. Nwng khe tam tam gan swrwng phaimani? Ang iko Mamita song tai iko ang je kothoma ani main, ar pore hwnkhe Kothoma ang siya no man mada. Tei kaisa hwnkhe? Tei kaisa hwnkhe iko abo hwnkhe ridi nini yak mani. Aboni pore? Aswkno o tinta no ang swrwngwi phaimani. Mamita hwnkhe bomsa, Mamita bom hai se wngkha mo? Iko ai siri siri nogo ka phaiba ni abo. O Mamita khe ma rwchap kha? Ma rwchap liya, borok ano sao tulung tulung rwchap di hwnkhe ang rwchap khwnarikha ta. Tamo hwn borok khe khwnamani pore bai tiki thotok da ma tong na tiki thotok ya? Tiki nai hinwi to sajak ya, khwnathok kha hinwi simi sao ta. Comment rok tamo khlai? Comment rok to khwnathok kha, amswk rok simi sao ta khwnathok kha. Bo judge sa? Abo joto judges no sao. Tin jona no? Borok jotono khwnathok kha hinwi sao? Khwnathok kha hinwi sao. Nwng khe swrwngjak da? Ang haino waisa wuisu swrwngo ta haino. Boro? Like school rogo program rok wngkha hwnkhe ang Hindi gan rok rwchabo. Chini Kokborok ni to waisa phano rwchapjakya ang because chini Kokborok ni just choliya hwnkhe am bagwi bujinai bo kwrwi besi. Teacher nai de swrwngjak na haino mobile, YouTube rogo, TV rogo omo hai rok? Ihi. Nwng saing saing swrwngo? Ang saing saing swrwngo. Like programs rok wngkha hwnkhe ang rwchapna bagwi advance preparation khai thango ta. Nwng omo sai swkang waisa phano stage rogo kunu kebni Kailabari rogo hwnkhe kunu program rogo ma rwchap kha? Kailabari rogo to rwchapjakya, like waisa rwchap kha abo Tring ni dino. Tring. Tamo gan rwchap? Abo hwnkhe iko first Tring je somoi chengsa phuru aphuru je rwchapya deba. O song. Tamo gan? Bisi kwtal kiphil phaikha tini ni salo hwnmani. Manual bai de rwchap kha na, music manual bai de rwchap kha, track bai de rwchap? Manual bai rwchabo. Sab sujur kha nono ar khe? Aro ani mama kaisa tongo, hwnkhe bo nini khorang hamo nwng rwchabwi naidi hinkhe ang waisa rwchabwi naikha ta se amswkno. Ang bo school life o se ang rwchabo, college rok kaui wngkha time rok bo maliya hwnkhe bo ang rwchapliya ta, hwnkhe aro Tripura Idol hinwi khwnaui ang audition rina phaikha. Semano khe nwng rwrwkha? Semano rijakya. Tangwi rwliya? Semano ang iko watwi ni bagwi phaimaliya. Semano khe puila phuru da saimanjak nwng Tripura Idol chengsinai hinwi puila o da khobor manjak na chenglai pai da saiman? Ihi, agini simino saimano hwnkhe ani dol rok ano rohoro ta iko Tripura Idol nwng aro thangwi rwchabwi mano rwchabwi di hinwi. Hwnkhe ang thana le naijak, but ani aro time rok bo kwrwi kha, yang exam rok bo gana, hwnkhe ba ang aswk wngkoliya ta. Hwnkhe semano do nwng rwjak ya, hwnkhe taklai hwnkha hwnkhe tamoni bagwi sok paikha o Tripura Idol o na, o 2 lakh no ang jesa phano man nangnai scooty kaisa, hwnkhe second manwi bo loss kwrwi 1 lakh mano. Third manwi bo loss kwrwi 50,000 mano. Obono naisigwi da pai na nini aim tamo? Ani aim wngkha, like, education important no ani bagwi. Like, alada skill. Oro phaimani ta, oro phaimani karon. Aro phaimani karon hwnkhe ang emne rang rok nugwi to phaiya ang. Like, ani education important, but alada skill bo tongna nangnai, like dancing, singing, et cetera, like, wngko amtwi rok ta, am bagwi ang haino gan phano rwchabwi naisiwano hinwi phaikha ta haino. Ekdom bwkha bai muchung sukmani kwrwi, oro ang kaisa swk phaimani maganang khlailangya, kaham khe rwchabwi tikinani chesta khainai hai rok da, na haino kisa misa sinijak ano, famous rok ano, hwnkhe rwchabwi ani haino experience bagwi rwchap thangna hai rok hinwi da phai. Amtwi to ang emne borok bai sinijakna rok muchungya, but hai phano tamle khaina tongba. Joto jaga YouTube wngko rok se, social media rok se onek kwbang wng tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe hai phano ang aro kosto khe phaikha, but jesa khe phano kaham khe rwchapnai hinwi ang ani sak sak wngwi phaikha ta, confidence khaiwi, like. O jaga competition khainani bagwi nwng koi mas romwi nwng practice khlai tongmani? Ang practice khaijakya, like, ang jephru muchung aphuru se rwchabo. Jephru muchung, aphuru haino rwchabo ta. Hwnkhe kok tabuk nini competition tabuk cholina nai tongkha, tei koyekta minute ni bisingo nwng tabuk rwchapna muchung yang thangkha ta. Hwnkhe competition khai de thanai na? Amle of course khainai, because ani wngkha se phaina nai tongo hwnkhe audition second. Jephuru rwchapna muchung aphuru simi se rwchabo hinwi sao hwnkhe ba. But still, amswk rok bai le wngya ta haino. Abo somoi phai tongphuru khe competition ma thanai ta na? Aboni twi. Hwnkhe tini sarigo aswk kosto khe phaimani nwng, a Priya nwng tikiliya thangsidi train kasawi. Tei phaina nangliya hinwi sai rok khe nwng tamo khainai bwkha mwkhang rok bomo hai thangno. Abo to ang kunu wngjak glak. Borokni bepar ta, judges rokni bepar. He, nwng se bahai khe mokno. Jodi tikiya rok hinwi khwnakha ta nwng tabuk. Priya tikiliya pho hinwi khwnakha ta. Nini chehara bomo hai rok wng thangno. Kunu wngjak glak. Kunu wngjak glak. Kisa phano dukhu rok nangla? Nangla. Kunu wansukmung rok phaiglak? Phaiglak. Wansukmani to phainai. Like, ani bo, like, ang, according to me, kisa le ani bo wngkhana, ang kaham khe rwchap mankhana hinwi ang ani bagwino phaimani. Hwnkhe amswk rwchabwi bo borok ano nus narwkliya, hwnkhe kisa le dukhu nangnai abo to, aswk kosto khe phaimani haya diba. Next year rogo baksa no khe samung kheno, next year rogo le ang tabuk theke practice khainai khali teibo kaham khe phainai taklai tigiya khe omo hai rok sama khna ta. Abo to phainai no. Taklai tigiya khe nwng khe khali rwphina kho da? Abo to siya, next ni bepar. Jodi kwthang tong khe ta? Kwthang tong khe abo to. Ang abo le wansugwi maliya ta phainai da no phaiya. Abo to next ni bepar hinkhe khali se. Hinkhe aswk khali o ang aswk din ani kaham da tongno hamya da tongno abo to saila Kaham tong khe ta? Aw, phainai, kaham tong khe to phainai. Jodi tikiya hinkhe phainai. Priya tikikha, Priya Debbarma hoko twisani. Bo tini tikikha bwskang round ni bagwi bo teisa phaithung hwnwi jodi saklaijak khe tiki khe ta bwkha rok bwswk jora tei tongthokno. Onekno tongthokjaknai ang. Nini nok khe sab sab support khaino no? Ani ma babu, ani nana, dadu, ani mama, borok jotono support khaio. Oro khe nini muchungma bai da phai kebo dagi rohor nono? Ihi, ani muchungma baino phaio. Bahai khe wngkha? Ani dol rok sao hwnkhe ang agini simi no, like, 2025 phaikha hwnkhe ang khainai, ang audition rinai hinwi naisingwi tongmani no hwnkhe ma phaikha ta oro. Hwnkhe ani ma bo sao ridi hinwi. Hwnkhe ani babu no bo sakha ang, ang rinai hinwi ridi hinwi sao. Ani baba hwnkhe teacher. Khlai tongkho? Khlai tongkho. Mane pension na wngjak ta. Nini ama khe? Ani ama khe housewife. Nwng ekdom khwnatokjakmani gan hwnkhe bomo? Nwng tini rwchapmani da na alada teibo tongo? Bomo final round o rwchabwi nai ta, omo tabuk se chengdrop kho hairok da. Ekdom nwng khwnatokjakmani tamo? Ang khwnathokjakmani hinkhe iko ang je rwchapmani kothoma ang swiyano amo bo Sanchitani rwchapmung. Ang belai khwnathokjago o song, that's why ang tini rwchap phaio o song. Chwng kwbangma kok salai paikha, hwnkhe tam kisa phano rwchap riya rok hwnwi tongkha na baksa, hwnkhe tangsa je khwnathokjakmani tei duita tinta borok khwnani thangliya. Ekdom freely khe rwchap khwna rwkhe do tangsa ekdom yang naisik do. Kothoma ang swiyano, kokton rihornayano, kha bising kok sainayano, siwi nayano nini khano, siwi nayano nini khano. Twima bai twisa le bedek bwpwrang, twima bai twisa le bedek bwpwrang, kochogwi tongo bole. Twijlang gwdalwi thango bole, twijlang gwdalwi thango bole. Kothoma ang swiyano. Nwng o rwchapmungno karwi tei tam tam man? Rwchapmungno karwi ang dancing tei art khaio. Ano nasik swi ridi hinkhe se swi ridi mano? Rimano. Dance hinkhe nwng boro khlaikha? Dance hinkhe iko school program rogo khlaio ang. Like iko Orchestra rok ma mwsakha? Orchestra rok mwsaya ang. Like school rokni program wngkha hinkhe agi mwsao ta ang. Town hall rogo, like school function rogo. Tei kaisa, tabuk do rwchapmung, tabuk competition tei season 2 cholai tongo. Hwnkhe omo hai cholima haino, Tripura Idol cholima haino, Tripura dance hinwi, Tripura dance competition, omo hai khulok khe chajak? Chajago. Mwsai mankha mo na khe? Mwsai mankha mo. Khali rwng the khulok rwkha khe risi risinai tei na? Risinai. Bomo hai modern dance da hamjak, cultural dance da hamjak, bomo hai dance? Cultural dance. Ang onek khasrangnai, like, ani je bisingni je tongmani amorokno ang phunugwi mannani bagwi ang belai khe Kaisa platform mannai tei na? Platform mannai. Tripura bo kwbangma mwsamung mwsana kwrwng tong bwle na, sijakya, nukjakya. Hwnkhe je khlai tongnai rok simsi nuk tong sio. Aw, aw. Kuna kuni no sokpai bai sinai ta na? Kuna kuni ni sokpai bai sinai ta. Bai asa da tong, bwskang rogo chwng mwsamung rok competition khlai manano. Obo hai platform rok swnam mano TTAADC government ahai rok bo wansok. Tabuk like, Tipra Idol khulugwi rikha, amo haino borok bo, I think like after 5 ya 7 years pore rogo khulukjaknai, like 1 and 2. Amswk de late no, teisa dati rok khoda khulukjakno. Amo le ang bo siliya ta dati. Khulugwi man mano. Nwng khe tam sana muchung? Taklai khulok si de ba khali khulok si de hai de sana muchung? Khali ni slai teibo next year amtwi rok khuluk khe chao ta. Like only not gan rwchapma simi bo wngya, like bui jotono gan rwchap maya bele, dance rok bo khai mannai, amo hai borok tongo. Hwnkhe amtwi rok bo phai mano ta. Bagwi ang request khainai je dance ni bo khulukjak thung hwnwi. Chini joto experience tongma rok teisa chwng bo waisino lukhlai mwsathok ta na thaske. Mwsamung rok bo teibo se naithoknai ta, bisima kolma rok, yakung kolma rok, bokhorok kolma rok. Pura se kolom twi sra sra khe mwsama rok buindo sim se nugwi tongo. Oni jaga de tongbo chini Tripura se kwrwi bwle na. Aw, aw, Tripura simi se kwrwi, baire rogo to tongo. Hwnkhe khajang tak tei buksong norok bahai wngjakha Priya ni gan no, norok bo kisa swngya wngthung comments o bini khorang rok nada naithok, khwda khwnathok, bahai tei da tikino bwskang rogo thangthok jak wngjak. Tei kaisa bo samani bwskang rogo chini dance competition tubui mankha Tripura ni wngwi nai. Obo hai platform rok swnam rok kha hwnkhe je mwsanai rok bo sujuk mannai. Obo hinwi sajakma rok no sabo chajak. Chajak khe norok comment khai di, tini bai chwng chini jotono hambai.